Aduh, mati nyama langsung idup injep. Jul. Ah. Buin kaki tu mila-mila kada cak kaki undang. Lain puas niki. Iya. Ngenah ni ci munyi ngenah. Mati nyama liu. Besik, besik, ci liu kut. Tu mara besik dini. Lele ni sing not yen. Pasti rame nak melayat ninjep. Ada ya. Ane ngundang DPR. Nah, kalau jadi Ban ci dek, ci kena kaki dek. Niken. Ngengek liak nih. Ngengek liak. Halo, halo. Badek. Melinggih, melinggih, sareng sami melinggih. Ida pacang munggah ring tiga. Nggih, melinggih sareng sami. Aduh, Guru Drona cang. Terus sudah mangku, rahayu. Ben cang. Dagang nasi itu. Ada ya? Bisa dagang nasi. Abu urutan gitu. Mai kete nyonyo nih, Ci. Bungut ci matan ci di nyonyo yen. Hobi. Apa? Apa, apa, apa kesiapan ki? Kengken jani ning ngap. Tuh, kene gumine Ratu Betara. Yen sing ngidang iraga wak jelema matah, makala cara orang ya kang undang busan ada sing nak mintonin liak, liak, liak sing gitu. Carane minton, carane ngau liak dong. Encing, karena linggih aksara, aksara ke ngidang nganggo. Oke. Ngundang nak bisa ngeliak melajah ben aksara. Ajan. Nak ngundah pengliakan melajah ben aksara, ngundang pengliakan masih aksara. Aksara. Apa aksara tu? Apa? Banten. Banten. Oh, Banten. Makanya madan di Bali madan sajen. Sajen. Sajen itu artinya sastra genre. Sastra yang dirupakan dalam bentuk fisik menjadilah buah banten. Tuh, anggon ngundang makala banten, peragan sira Sang Hyang Legot Bawa, banten, peragan sira Sang Hyang Siwa Nataraja. Waduh, iya. Makala jani raga sing ngidang awang-awang liak, liak. Sing ada liak. Sing ada gunane. Jadi gini. Ken. Jani rapat ke calon-calon liak itu. Rapat. Tuh, sajan tuh kalencang. Cakaden kaki kungkung nyawa. Jani dane jero bendesa uningang. Pang sing cara sinongane kuping ing lewatan tanduk. Pang sing iraga menjaga-jaga telah di bale mati sing tawang apa anggon. Dane jero bendesa jadi dane jero bendesa. Jang, jang malu apene jang ingetang geronge binjep bang inget ken gendingan jang malu ape tunangan orin ngoyong malu dengecek. Dengan sengap, sengap, inggih. Bentuk ake gending nyanan. Wah, ya, punapa atian kita kepang kapelo bebek. Jero bendesa. Aduh, becek jagate becek. Wenten jatmane padem, wenten panjake ngalih sampun, aduh, tuni niki liu ampun ngalih, ngalih mulih. Nen malu. Sing pelih kuping beno meningwang malu. Aduh siwang. Dija anduk ora unduk gumi grubug. Aduh anduk ini. Dija ada unduk. Gumi grubug niki busan pun antun wenten kenten duwe kelian duwe banjar delone ampun mesatu. Ada nak sing nu. Yan, yan, wangen-angen di kamar pun sing. Ampun, ampun kayun malih, ampun kayun malih, pes gumi, gumi. Tuh. Listrik padem. Iya, pecalang iya, jago. Dan sing sal dening ulun narku. Yen diwang anu palungu cokor. Sakane polos pun sira Dayu Datu. mriki. Né Dayu Datu ba ngelah. Né penguala, penguala Singwalu Datu. Dayu Datu né suba yén. Dia tan surut-surut kusir wandaran jagat agung istuwang tanpa dosa. Sing suud ngaé uyut di gumi matiang anak sing ngelah. Ya, ya. Dayu Datu pingan gue. Woi, Dayu Datu nyai woi. Tukang paling polah tu. Mula saja nista idup I Déwa. Sida kita angawiruk yata marwana ning alas Gunung Kawi. Nyidang ngaé uug dini di alas Gunung Kawi. Nanging, ayu puingan di kowe garu kuna. Da merasa demen né nuang. Dek, kena juga pola siaya tiki sirang raka riana pati. Né antosang panekan bendésa di. Iya, Gung, ya tukang dosa tu tanur. Payah puingan kemangki. Gedé pelih déwané sinah mati. Iya, dek, kena yaya tiki sirang raka riana pati biparayana anget pun lapah ingat ke. Nggih, nggih. Né suba. Antos. Ya, sekarang bayu majalan. Tuh. Sampun api, sampun api, sampun api. Mengok pengelolo naga sapisan. Nggih. Yayan tan simpang dening ulun narka. Yén sing pelih ban matetenger. Wus palap iki ané ancak-ancakin wisman silang Dayu Datu. Jeg suba teket nginep dini di umah ya I Dayu Datu. Mapan anu ya tukang prawésa. Aduh, pinaka ciri. Anu kate di kanang wisma. Inggih. Duh, dening taru kalpa wreksa. Ada umah kerep benane madan punyan kayu, punyan pingin. Sejauh. Karo karo ya tukang rukur ni. Serem, goban serem. Ae. Sot luwir nian mega ya tukang rukur. Mula mengelepuk. Dayu Datu. Hei, Dayu Datu. Oh, nawa kita wus maweruha. Mirip ibas penawang. Ana satru wus cida napakaning Batara Wisman. Ada musuh mai teka di cap-capan umah. Modangian wus siaga kita angadang ri lampah ki ulun kaya mangke. Mirip suba sayaga nyinah dapak pejalan wakini. Karo karo yukti kang kawisayata. Lu aeng. Aeng kawisayan ni aeng. Anu katun ditegap ulun. Apa tepuk? Ancak-ancakin dening geni ami baru yatu baru dari Wismata. Meserung berane madan api di umah ya Dayu Datu tu. Nanging. Nanging. Iya, iya, teki sirah patih kaculing tapak matan gunung kene. Kal makirik. Ya kal makirik. Apa ya tu kamu tangian makan? Mapan ning ulun wus maweruh kaning pasuk utuning kawisayan. Eh, dane kira menesa menawang indik kesaktian ye. Yan metu geni kaning Siwa Dewa Ratu. Yen pesu api uli papan ye. Mengaran pusira liak jejaringan. Tuh madan pengliakan jejaringan. Tumiwah-miwah ya temoro ning tuntungin kesa. Yo nguber di muncuk desa ni, di urang desa ni. Liak waringin sungsang ya tukang marana. Ndo madan pengliakan waringin sungsang. Aneng netro ya temetukan. Yen uli di mata pesu api. Pang ya tu warnane. Barak. Oh, barak. Barak Mokalantaka ya tu mengarana. Pengliakan perah Mengalantaka. Aneng cangkem metu ya tu kan. Uli di bibih pesu. Barak mo Sumedang ya tu kan. Sumedang. Mau cari ya, Dan? Brahmo Sumedang. Brahmo Sumedang. Pantik ceng nah cinta. Aneng karno ya tu metu gati di kanan. Iya nuling di kuping pesu api. Mercu Kuno Wijaya ya tu Pengliakan mercu Kuno Wijaya. Aneng tapakan kerokan temetukan di kanan. Ah, uli tapak batis. Campur taluh ya tu mengarana. Campur taluh ada. Halo. Oh, netek-netek biak gati di kanan pertiwi. Ngetel betel getah api ni di pelatah, eh. Metu matemakan liak gundul. Tadi liak. Samangkana kawisayan. Itu nyén kawisésan nyén. Matangian yaya tiki sira patih. Natan jerih, natan mundur apa? Atane yuda gelawan. Sing kagiring. Jangan mundur. Jadi. Ya. Nih, bukan nih, bukan pas ya nih. Mundur. Ayo eksekusi langsung. Iya, iya, teki kana gati di kanang gaga. Iwasane kadut nih. Pusaka yatu moro ning pasraman Gunung Kawi. Nih, ada pusaka di pasraman Gunung Kawi. Iya, iya, teki pinaka srana tegap iku lho. Bukan temuyuk. Amara Jaya pringanika, bilih-bilih anempal gati di kanang mastakanta. Jak masepak bong, jak pegat bong, ni pegat. Mapan yatu pinaka srana tegap iku, pinaka bukti jaya yaya teki srang patih ketane kita. Pada bukti di pasiatane. Iya. Waduh. Alon-alon, ya pada menurut. Ya pada makin, makin Cina. Kasih gantian paluaran. Oke, suka. Mana, Mak? Mati, mati, mati kamu, mati, nih, nih, nih. Oh, berasa. Oh, wek, rasanya, takah, iki, wek takah apa jadi? Wek. Wek. Boleh dia macam-macam aja, Pandu sedang stres itu. Pantauannya sana kita tante. Apa dia? Apa kerasa? Nggih, Bu, kerasa, Wan. Nggih, uyang-uyang nasi. Apa gitu? Mati nasi. Ah. Tetanus, Mas, Bu. Tetanus, Mas, Bu. Ai, ai, ai. Wah, kita ngesiap, ngesiap, nggih. Oyong, oyong, oyong. Oyong, oyong, oyong. Agak ganas nih, oyong, oyong. Pegat kolong debu ngerok nih. Kumang ngaramu kaya prapil. Tuh. Ternyata nih teka bendesa Gunung Kawi Kumbang. Oh, ngapak, ngapak. Oh, ngunus ikang saluara ya teh. Mereka nengke ngisi ngedengang pusaka senjata. Oh, ngawi kuluara. Geger ya tuat teking peroreng tangku bersama. Sungai masalah dongai geger bumi dini di pesraman wakil. Pusat nista utama kita. Pocong pengil, Cik. Apa yang tegati kunang peraya jalan teprapta ini? Apa tetujon cai di kemai? Menawa bipraya, menadi kanang pedaksinan sira Dayu Datu. Dot kal dadi pejek-jekan, dot kal dadi secaru mai ke umah Dayu Datu. Tunggil. Pinaka petapakan mangkin mangkin. Petapakan, petapakan taru. Gedé. Nah, gedé. Menawa kita tan maweruh. Mirip iku sing nawang. Apa nyaru-nyaru sing nawang? Siapa yayu teki Sirang Kumbangan Arum? Yén kadén ibané Sirang Kumbangan Arum. Kumbangan Arum. Yayan tan pepek haning Siwa Dwara. Pepek ring haning adan tu. Nap tan wani ulun napak sidi kadén Usmati. Men sing pepek Siwa Dwaran waké. Ulian suba marasa cager, suba marasa andel kapining déwék. Dut. Bilik-bilik ing ulun to sing satria ngraos. Pang sing lak atié ngraosang déwék perti sentananing satria. Gedé tulis di Atmarajana, terah satria kéné, terah satria kéné, kéwala sing saja bani mabéla pati kapining bumi. Patut. Pak Man. Dukung bareng. Pak De. Pedalem leluhur, pedalem lelangit. Inggih. Mumpung mempeng ada galah. Nah. Jani lah. Batas mungkin gedé satria, memah dini di wat patih. Nah, niki wau to sing senatria. Yo, té nyaduang gedé, kulit misadia menadi pekebat caru. Nah, do ja pungalan nunas, kulit dadi tatakan. Nyatuang tulang patih ké, dija mirib ada unduk, langit bakal adep kapining pertiwi, né tulang patih ké pinaka saka. Gitu. Mun tawang. Apa? Patih ké macelep ka tengah yuda, mula kemapan ngalih pajalanané mati. Né suba pajalané di apa ngalih pajalan mati. Ngraosang déwék satria, dija tongos moksa, mula di pasiatan, mula di payudan tongos moksa. Pang tawang. Patut tu. Ada apa, Pak? Kayaknya. Aku siap kemudian. Aéng sesuakan bungut. Oh, nyuwuhaken riawak kesatria. Aku ngangken kesatria. Oh, nyuwuhaken riawak ngebak dini kanang kawisésan. Menawi wus bebak dini kanang aji sabda makada. Mirip ya. Lompat papan sini gitu. Iya, tuh. Angawi kita langkana prapta iki. Oh, ngawi. Nian rinasa kesatria makada. Masa cager ulian masa kesatria gitu. Manawa wus ada kita sida amarajaya pun sira Dayu Datu. Oh, merasa ngidang kal ngematiang Dayu Datu. Yen tuhu kita tresning jiwa. Dugi kita aku dening moyan. Menawa duga natan kamuka, natan kasidan kita mapak kawisayanku. Yen mula caget liu satua, amongken caling ditu galane, amongken lanying cai ditu, lan pada jengah. Opan kaya, kaying pawestri kita ane ayudan. Sunat loh. Siap, mulih ke kandang Yuda mangkana. Mulih, mulih di pasiatan gitu. Ya. Dina kaya kayeng kumbang anaru. Sakonden nyidang malaganan apa ane ketitah kandang sira yang sinuhun. Patut. Natan mawalik kandang Yuda. Pang sing bokos tongane melaib uling di pasiatan, nekan jumah, noningah satua pemenang, prajani meneh kelima, ngaraosang dewek gedhe tengah. Men saja cerenak luh munyi ke napa ya saja. Ya, yan tuku kita juga prawira lah. Luir samudra biru kawisayata. Nah, yen saja ibu prawira, jak as, apa adane jak men samudra aja. Pangerakan pasih kawisésan Nyai. Né maka méru pinaka pagreglak. Tuhu tan tresnaning jiwa begitu. Kéwala mangkin mastakanta, apa mastakan kutumiba niku nak berarti. Pati, pati tising jaya di Naratika Kulon. Misadia pejah kanirana, nanging patuku angawé jaya yata marwada ribuan. Ya.